Dat hei ass d'Geschicht vun dem klenge Käfer Ëmmerfräsch. Dee klenge Käfer Ëmmerfräsch ass een Himmelsdéierchen. Där kennt bestëmmt déi kleng rout Käfere mat deene schwaarze Punkten. An dee klenge Käfer Ëmmerfräsch ass e Schnëssert, well mat all Déier, dat en elo begéint, wëll e kämpfen. Da lauschtert elo mol gutt. Et war Nuet. D'Liichtkäferen hunn am Moundschäin gedanzt. Um 5 Auer mueres ass d'Sonn opgaangen. Ee frëndleche Käfer ass vu lénks op d'Blat geflu komm, an dat war voller Blatlais, an déi wollt hien natierlech elo iessen. Ëm déi selwecht Zäit ass vu riets ee freche Käfer geflu komm, an deen huet sech och op d'Blat gesat, an dee wollt natierlech och déi Blatlais do iessen. Gudde Moien! Verschwann! Déi Blatlais gehéiere mär! Mär kinnten se jo deelen. Nix da! Déi wëll ech all fir mech hunn! Wëlls du kämpfen? Wann s du onbedéngt wëlls, sot dee frëndleche Käfer an huet deem freche Käfer dobäi fest an d'Ae gekuckt. Dee war sech senger Saach elo guer net méi sou sécher. Ha géi, du bass mär vill ze kleng. Da sich der eben ee méi groussen. Dat maan ech och elo. Du wäers gesinn. Heen huet sech opgeblosen an ass fortgeflunn. Um 6 Auer ass heen enger Harespel begéint. Komm, kämpf mat mär! Wann s du onbedéngt wëlls, sot d'Harespel an huet him hire Stachel gewisen. A géi, du bass mär vill ze kleng, sot dee freche Käfer, huet sech opgeblosen an ass weidergeflunn. Um 7 Auer ass en engem Hirschkäfer begéint. Komm, kämpf mat mär! Wann s du onbedéngt wëlls, sot den Hirschkäfer an en huet seng Schéiere grouss opgemaach. A géi, du bass mär vill ze kleng, sot dee freche Käfer, huet sech opgeblosen an ass fortgeflunn. Um 8 Auer ass en engem Heesprénger begéint. Komm, kämpf mat mär! Wann s du onbedéngt wëlls, sot den Heesprénger an huet him seng laang Been gewisen. O géi, du bass mär vill ze kleng, sot dee freche Käfer, huet sech opgeblosen an ass weidergeflunn. Um 9 Auer ass hie bal an e Spatz gerannt. Komm, kämpf mat mär! Wann s de onbedéngt wëlls, sot de Spatz an huet säi pickege Schniewel grouss opgemaach. O géi, du bass mär vill ze kleng, sot dee freche Käfer, huet sech opgeblosen an ass fortgeflunn. Um 10 Auer ass en engem Hummer begéint an e sot, Komm, kämpf mat mär! Wann s de onbedéngt wëlls, sot den Hummer an en huet seng grouss Zaangen opgemaach. A géi, du bass mär vill ze kleng, sot dee klenge freche Käfer huet sech opgeblosen an ass weidergeflunn. Um 11 Auer ass en engem Sténkdéier begéint an e sot, Komm, kämpf mat mär! Wann s de onbedéngt wëlls, sot d'Sténkdéier, huet sech ëmgedréint an de Schwanz an d'Lut gehuewen. A géi, du bass mär vill ze kleng, Sot dee freche Käfer, huet sech opgeblosen an ass weidergeflunn. Mëttes um 12 Auer ass en enger Riseschlaang begéint. Komm, kämpf mat mär! Wann s du onbedéngt wëlls, huet d'Schlaang gezicht. Direkt nom Mëttegiessen. Oh géi, du bass mär vill ze kleng, sot dee freche Käfer, huet sech opgeblosen an ass fortgeflunn. Um eng Auer ass en enger Hyän begéint. Komm, kämpf mat mär! Wann s du onbedéngt wëlls, sot d'Hyän an huet gegrinst, dass een hir pickeg Zänn gesinn huet. O géi, du bass mär vill ze kleng, sot dee freche Käfer, huet sech opgeblosen an ass fortgeflunn. Um zwou Auer ass en engem Gorilla begéint. Komm, kämpf mat mär! Wann s du onbedéngt wëlls, sot de Gorilla an huet sech op d'Broscht geschloen. A géi, du bass mär vill ze kleng, sot dee freche Käfer, huet sech opgeblosen an ass weidergeflunn. Um 3 Auer ass en an en Nashorn geknuppt. Komm, kämpf mat mär! Wann s du onbedéngt wëlls, sot d'Nashorn an huet dem klenge Käfer säi laangt Hoar gewisen. A géi, du bass mär vill ze kleng, sot dee freche Käfer, huet sech opgeblosen an ass weidergeflunn. Um 4 Auer ass en engem Elefant begéint. Komm, kämpf mat mär! Wann s du onbedéngt wëlls, sot den Elefant, huet säi Rüssel opgehuewen a seng riseg Stousszänn gewisen. A géi, du bass mär vill ze kleng, sot dee freche Käfer, huet sech opgeblosen an ass weidergeflunn. Um 5 Auer huet dee klenge freche Käfer ee Wal gesinn. Komm, kämpf mat mär! Mee de Wal huet net geäntwert. Och, du bass mär souwisou ze kleng, sot dee klenge freche Käfer, huet sech opgeblosen an ass weidergeflunn. Um véierel op fënnef sot dee klenge freche Käfer zu der Säitefloss vum Wal. Komm, kämpf mat mär! Mee hien huet keng Äntwert kritt. Um hallwer 6 sot dee klenge freche Käfer zur Réckefloss vum Wal, Komm, kämpf mat mär! Mee hien huet erëm keng Äntwert kritt. Hien ass mol nach weider geflunn. Um véierel vir 6 sot dee klenge freche Käfer zur Schwanzfloss vum Wal, Komm, kämpf mat mär! An heen huet e Schlag mat der Floss kritt, dass en am héije Bou iwwer Mier a Land geflunn ass. Um 6 Auer owes, do war hien erëm zréck vun do wou e mueres hierkomm war. Do bass de jo erëm, sot dee frëndleche Käfer. Du bass bestëmmt hongereg. Hei kuck mol, ech hunn där nach e puer Lais iwwereg gelooss. Du kanns déi gär elo iessen. O merci! Dee klenge freche Käfer huet geschweesst vun deem ganze Kampf, deen en de ganzen Dag hat. Midd war en an e war hongereg. Sa. Mär kënnen déi awer och deelen. Geschwënn waren d'Lais alleguerte fort. Merci, sot d'Blat. Gär geschitt, soten déi zwee kleng Käferen a si si schlofe gaangen. D'Liichtkäferen, déi am Dag geschlof haten, sinn erwächt a si hunn erëm am Moundschäin gedanzt. An dohanne leeft eng Maus an d'Geschicht déi ass elo aus.